Palesang hangkai tawaknai rokno mothang tongnani sigla rokno song kothang tongnani thineni yakni katirnani brokno song ulos song bongno kaisa yapar mong sini yapai sing yapar khonai kita ramani dorawo ribon cutting khaimani dorawo song joto pal khai yapar khopkai belai sakuknai pal khai yapar kholobi tonglai manaseng je ribon cutting khaimai asan kita rabai asan jadi mati sokor ini. Hanya bagi